Dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić dwie bardzo piękne bylinki, które rosną w naszym ogrodzie i świetnie nadają się nie tylko na stanowiska półcieniste, ale również na stanowiska, żeby rosnąć nad wodą. Będą się przepięknie prezentowały. Jedna z nich, jagodowiec wielkokwiatowy, ja już Państwu we wcześniejszych filmach o nim wspominałam. Jest to naprawdę bardzo piękna bylinka, która może rosnąć nad wodą, ale może rosnąć w lekkim półcieniu. Tutaj akurat rośnie na rabacie w półcieniu. Jest to bylina wieloletnia, niewymagająca, niechorująca, nie atakują ją żadne szkodniki. W pełni mrozoodporna. Co najważniejsze, nie rozrasta się za pomocą korzeni czy kłączy, nie wysiewa się, czyli nie atakuje naszego ogrodu i nie ucieka później gdzieś tam daleko. Z czasem rozrasta się w większą kępę i ja myślę, że warto ją zostawić, aby właśnie rozrosła się w większą kępę, ponieważ jest to naprawdę bardzo ciekawa roślinka. Ma delikatne, jasnozielone liście, prążki, one są tak jakby były pomarszczone. Mało tego, na łodyżce wyrastają liście i są one tak jakby były przekłute igłą, nawleczone, a na końcach pojawiają się tutaj przepiękne, żółte kwiaty i one wyglądają jakby były z papieru. Przepięknie kwitnie, koniec kwietnia, początek maja. Kwiaty nie pachną, są zbudowane z 6 płatków. Z czasem roślina, gdy kwiaty zaczynają coraz bardziej kwitnąć, one robią się jaśniejsze. Na początku, gdy rozpoczyna kwitnienie, kwiaty mają taki intensywniejszy, żółty kolor. Ja myślę, że warto znaleźć miejsce na jagodowca wielkokwiatowego. Odwdzięczy się naprawdę bardzo interesującym, ciekawym wyglądem i pięknymi kwiatami. Proszę spojrzeć na te delikatne, prążkowane liście i tutaj wygląda, jakby było nakłucie na końcu liścia i przewleczone przez nitkę, czyli przez pędy. Natomiast kwiaty wyglądają tak. Mają, o, zaczyna już przekwitać roślinka, więc płatki odlatują. Żółte, bardzo delikatne. Natomiast druga roślinka, którą chciałabym Państwu przedstawić, to są przepiękne, kuliste, różowe kwiaty. Nie pachną, ale wyrastają pod koniec kwietnia i kwitną teraz w maju. Z czasem jest ich oczywiście coraz więcej, ponieważ jest to bylinka, która na początku rośnie powoli,
a mówię o tarczownicy tarczowatej. Jest to roślina, która najpierw zakwita tymi pięknymi, kulistymi, różowymi kwiatami, natomiast później pojawiają się jej bardzo duże, soczysto-zielone liście, lekko powcinane. I myślę, że bardzo dobrze jest tą roślinkę posadzić nad wodą, ponieważ ona świetnie się czuje, wspaniale się prezentuje nad taflą wody. U nas troszeczkę tutaj już widzę, że schodzi do półki wodnej, czyli ma więcej wilgoci, ponieważ jest to akurat miejsce bardzo słoneczne. I zanim ona tutaj urosła, gdy lata były suche, czyli wiosna, lato, czy nawet jesień, to ja ją podlewałam, żeby miała więcej wilgoci. Bardzo dobrze będzie rosła również w miejscu takim półcienistym, ale wilgotnym. Niekoniecznie musi to być stanowisko nad wodą, ale myślę, że te jej przepiękne takie liście soczyste, zielone, duże, wspaniale właśnie prezentują się nad wodą, odbijają się w luszcze wody. To kolejna bylina, która jest wieloletnia, mrozoodporna i również bardzo odporna na choroby, na szkodniki. Rośnie znakomicie u nas już tutaj dobrych kilka lat w ogrodzie. I z każdym rokiem widzę, że jej korzenie pełzają sobie coraz dalej, czyli z czasem potrzebuje naprawdę dużo miejsca. Ja mam tutaj miejsce przygotowane dla niej, całą obwódkę może zająć. Inne kwiaty ja tutaj przesadzę, ponieważ kiedyś rosły tutaj astry i one nie muszą tutaj być, rosną już w innym miejscu. Przygotowałam miejsce właśnie dla tarczownicy tarczowatej. Naprawdę zachwyca swoimi nietypowymi kwiatami, które wyrastają na długich, nieraz bardzo długich łodyżkach, takich grubawych, owłosionych, ciemnobrązowych i pięknie obsypane różowym kwieciem. Myślę, że warto ją sobie oczywiście zaprosić do ogrodu. Nie jest kłopotliwa, oczywiście z czasem się rozrasta, ale nie jest to roślina ekspansywna w porównaniu do innych roślin, które w naszych ogrodach rosną, jak chociażby konwalia majowa, niezapominajka, miechunka rozdęta, jasnota. No i tych roślin jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mogłabym wyliczać i wyliczać.